Ulaelu on väike ettevõte, mis alustas 4 aastat tagasi. Algne mõte oli pakkuda inimestele teistmoodi väljas söögitegemise võimalust, kui see Eesti mõistes traditsiooniliselt on olnud. Et sul on ühendatud tuletegemise võimalus vee võimalusega, mis tegelikult on ühe köögisüda või söögitegemise aluseks. Sellist üdini minimalistlikku lahendust tavapäraselt Eesti kontekstis varem ei pakutud. Kui me alguses alustasime, siis me eeldasime, et meie põhituruks on Skandinaavia, kuhu me tänaseks oleme müünud Soome 0, Rootsi 0, Taani mõningad. Ja üllatuslikult põhituruks on saanud Saksamaa, Belgia, Itaalia, Austria. Ma arvan, et see oli kuskil teise loo ajal, kui toode oli juba sedavõrd valmis, et tekis tunne, et mingi kaitse seal võiks nagu olla, et neid kopeerimisjuhtumeid nii meil kui mujal on suhteliselt tihti olnud. Euroopa Liidus disainilahenduse registreerimine tagab selle disaini omanikule ainuõiguse sellist disaini toota, turustada, importida, eksportida ja nii edasi kogu Euroopa Liidu territooriumil. Samuti on tal õigus esitada kahjunõue siis, kui keegi on tema loomingud kopeerinud. Meil on reaalselt olnud kasu kahel korral. Üks juhtum oli Eesti sisene, kus Eesti ettevõte hakkas tegema sarnaseid väliköögi lahendusi. Ja teine juhtum oli siis Euroopast, kus meile saadeti kiri, et palun lõpetage oma väliköökide tootmine, et nende arvates meie köögid on nende väliköökidega ära vahetamiseni sarnased. Meie arvates see küll nii ei olnud ja selle kinnituseks on ka meil olemas disainlahenduse kaitsed. Ja peale seda, kui olime need edastanud ettevõttele, siis sellised süüdistused võeti tagasi ja kõik ilusti lahenes. Selleks, et kaitsta disainilahenduste terves Euroopa Liidus korraga, tuleb esitada avaldus Euroopa Liidu intellektuaalomandi ameti koduleheküljel. Seda on väga lihtne teha. Loote endale sinna kasutaja konto, täidate avalduse, tasute lõivu ja teie disain saab registreeritud terves Euroopa Liidus. Kui teil tekib täiendavaid küsimusi selles osas, kuidas täpsemalt kaitsta tööstusdisaini lahendust Euroopa Liidus või millised on need nõuded, siis alati on võimalik pöörduda patendiameti poole, võite tulla koha peale konsultatsiooni, võib esitada oma küsimuse telefoni või e-kirja teel ja lisaks sellele korraldab patendiamet ka regulaarselt vastavaid seminare.